Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Para penonton sekalian, marilah kita bersama-sama menyaksikan ceramah tausiah yang dibawakan oleh Anre Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A. Mari bersama-sama kita menyaksikan. Sebenarnya, mohon maaf, saya bukan kiai. Mohon diluruskan, kiai itu berat. Saya cukup hanya di Bugis, ya, di Ogie, tau panritana Ogie itu makkedai anre gurutta. Iya, ku yawana iyaro makkedai gurutta. Itu pun gurutta sudah berat. Jadi, itu. Ya. Jadi, seluruh jamaah, para hadirin dan para imam, di sini ada beberapa ulama kita dan ibu-ibu yang sempat hadir, alhamdulillah. Mabbicara Ogi ka ya? Bicara Ogi ka. Kita kajian sidongenna ye berat. Nasaba wettu tinroi. Ceramah pura loro itu maraji-raji, nasaba sebenarnya di sinilah sunnahnya kita tidur. Nabi itu sunnahkan tidur itu sesudah duhur, mengistirahatkan tubuh. Tapi dimakruhkan imonrinna assarae lettu mangaribi. Diusahakan aja tatinro imonrinna assarae lettu masuk waktu isya. Nanti sudah isya baru bisa. Sesudah subuh itu juga sampai duha jangan. Magai, engka siddi lasa yang paling berbahaya yang disebut dengan rihil ahmar. Rihil ahmar itu adalah salah satu jin yang bisa membuat orang kena kanker dan stroke dan mimisan. Makanya Nabi Musa itu pernah kena. Nabi Musa mau pernah kena sampai jatuh dari kursinya. Kemudian cucunya Rasulullah Husain itu juga kena. Sampai 3 hari tidak bisa bangun. Itu keluar darah segar di hidungnya. Kemudian Rasulullah itu berdoa supaya itu disembuhkan. Dan datang Jibril membawa obatnya. Itu dengan tiga doa. Jadi hanya tiga kata. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmar wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu aja doanya. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Siapa yang membaca, kata Rasulullah, doa ini, maka dia tidak akan kena stroke, termasuk kanker tidak kena. Karena nanti ya'ti di akhir zaman min ummati, kata Nabi, nanti di akhir zaman umat itu akan banyak kena penyakit ini. Stroke ringan itu banyak yang kena. Karena itu adalah rihil ahmar, angin merah. Tempatnya itu sebenarnya biasa di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang okko WC itu jarang selamat. Itu. Makanya sebenarnya itu masuknya sudah asar. Ini tuh sampai orang tua kita, tomatoatta di Tanah Bugis itu, ya ko mabbuka pintu ki ko pura massempajang subuh, kalau buka pintu, itu dia biarkan dulu angin pertama itu berhembus. Jadi engka tu angin mabbusu cicak, dia tidak kena itu. Kapan kena itu, itu yang bahaya. Di situ biasa orang kadang ini yang bengkok kalau kena itu. Itu rihil ahmar. Jadi makanya ilmu itu sebenarnya dari dulu diajarkan. Cuma sekarang banyak orang melupakan. Kemudian makanya sunnah tidur sesudah duhur. Makanya ko maccarama ka nangka matinro tidak masalah. Silakan. Mau tidur silakan ya. Begini, Iyaro sitongenna okko agamata, Bapak Ibu sekalian, maderri kati ya makkeda, idi na tau maupe ladde. Tapi iyaro Nabitta engka ciddi paddoangenna agak berat sebenarnya untuk kita. Agak berat itu karena biasa de nirulle tarima, padahal iya sisenna ro hakikatna agamae. Doanya Nabi itu, "Eh Puang, aja tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka taulirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah." Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Mungkin sedikit berisik, teman-teman, karena Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta de nagaga abalakennai. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Coba. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir. Lupa dekat. Kadangkala monroki manontong asik, manontong asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, iya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, "Subhanallah, subhanallah." Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga umatku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga-gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, Namo wae pute mi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappejam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa. Iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini nih, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ku malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabu'i nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada miti dottoro e to. Ya ko Pak Beca mittama itu do bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo bani. Malakul maut pun begitu. Ya, makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellung esso madang, aja takkeda imang aga je. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, weh, tellung esso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, makaja sipa'na. Tapi wettunna melo mate, tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bawang mani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda dessa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul, Pak, dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, sitongenna. Aja tamasessa, jangan terlalu tama ke ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakahna tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, coba ya. Peddi uluni pemerintah rapat tattellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Ya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, makanya ada nyaman nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama ya, pada wissangi po makkeda ilarang tu pada. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala? Nomor siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tedde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata, panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Teman-teman, karena kita ini ilmu logika. Kita lagi duduk-duduk di depan rumah. Makanya watakkale. Kemudian, iya tona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kan iya miro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iya ko tettongi makkeda alifu. Iya ko rokoi makkeda huruf ha. Iya ko sujui makkeda huruf dal. Iya ko tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ya begitu. Iya mana moto itu, Pak? Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu sampai ko engka mana tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukang, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, maka doni, maka dari barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, maka dari katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata al-katiri as-shalah. Al-katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu al-katiri. Makanya maka dia katiri salah. Jadi coba, itu dia lafazkan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko pura ininu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tiap makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna Gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna Gurutta. Engka pesanna Gurutta Kali Sidenreng. Iye ko pabotoe, ko de mulle pappisau botoe, boto bokore. Iye ko tau kalasi, ko de mulle Gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna Gurutta. Engka pesanna Gurutta Kali Sidenreng. Iye ko pabotoe, ko de mulle pappisau botoe, boto bokore. Iye ko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iye ko tau bettae, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pa yokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigau. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna Gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Maka Nabitta de namarigaga, tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa to dengkero sempajangnge makampara nasaga melo nasette. Maka pas sempajang bami na makalasi. Taddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi, atau miti tarima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, iya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak kare, tale kalebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10 e. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, ponri tengnga gare. Tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jamaah gimpe, ponri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccio maneng iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya Gurutta ko engka tau dega ko tu nakna desi saja gaga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyami tu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani, maringeng lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Tokko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringera, iya ko degaga bisa tapau, sujud bani, iya ko makkeda ni posa sakna bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. De namarigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerangi mi liseriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lo kiama guru 5 mi menne nasempajang. Iya, nasaba iya mero Allahu Akbar, Fatihah, kemudian syahadat, salawat, bere selleng. Lima mi wajib. Engka ga tau ko Bonta de napala iya lima ewe. Iya ko engka pata suro bani mate. Paccappu ongkoso mi tuo iya tu. Iya. Onro gampanna. Jadi tidak ada alasan itu, Pak. Napa nitu sempajang dega tawaranna, makkeda de ulle aja na jolo, de na cocok. De mulle tettong tudakko. Iya ko de mulle tudangnge liuko. Iya ko de mulle liu e isara banna. Pakko bani, peneddingi bani alemu. Iya ko de na mulle pake isara olini pui mama sempajangakko, Pak, selesai memang toni tu. Makkomi tu. Jadi tidak ada tawaran itu dalam sholat. Dega co gampang itu, Pak. Be makkeda lo bani mabbere jama. Makkedai niatna magampang. Saya kemarin ditanya, "Deji wissengi niatna sempajang to mate, Pak Ustaz, nameka to ka kasi maccio, akkada bawani wakkatte massempajangi to mate nassempajangengi Pu Imang." Na de na mungkin salah-salah Pu Imang niatna. Itu paling mudah. Jangan disusah. Agama ini sebenarnya mudah, Pak. Cuma matu ko meni mabbicara fikih wai, meki mabbicara tasawuf, wah, mammu de. Makanya ko tau nappa magguru fikih, jalalo tapagguru tasawuf. Pak madari itu salah-salah, nasa, oh, engka je pe isa'na bawanna, dena nasempajang. Iyana tu nakkeda cica cuku, cica cenga na selesai. Ini jadi masalah, karena appejeppuang mi napake, pa itu sempajangnge tellu. Baca, paringerrang, gerakan. Iya ko baca mi bawa degaga gerakan, maka de tasikkiri. Iya ko paringerrang mi bawa degaga baca, degaga gerakan, maka de tapakkoro, ko paringerrang bawang. Iya ko gerakan ba dega baca, dega paringerrang, maka de gerak badan. Kan begitu. Iya pa niaseng sempajang ko siengkangi tellue, engka bacana, engka gerakanna, engka paringerranna. Kan makkiro, tapi degaga tau mulle passukku iya tellue he. Makkeda makanja bacana, makanja to rokona, makanja to paringerranna degaga. Apa iya ko makanjai paringerranna, nallupai bacana. Nattaroi makanja bacana, nallupai rakaatna. Makkotiha, iyanatu ampai imangnge, pak degaga sukku tu. Mungkin sedikit. Engka imang malolo maka kanja lagona, tapi de namacca maringerrang. Lagi duduk-duduk. Engka to imang, pak, macoa bacana sabararahana. Pokokna ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ah, gaje bacaan tapi macca maringerrang. De nulle sukku e tu. Makanya ada lafaz itu yang diampuni oleh Allah. Narekko de nissengi, saya sering ditanya, "Pak Ustaz, maje nengka makkuami ro bacana, daku deje nasala, iyaro demi natuju." Pak, yasengnge sala, naisseng coco'e, nappa najama iyaro, nappa yaseng sala. Iyako makko mettomi ro nissengnge, de nasala, de tomi natuju. Karena diampuni bagi yang tidak tahu. Nah, begitu. Iya mi ko idi na baca makkoro sala-salanni tu. Iya ko alena, Pak, makko mettomi ro nissengnge. Kadang-kadang kan begitu. Ulama kita dulu itu tidak pernah protes-protes begitu. Pak, makkeda iya bacana makalelle, tapi paringerranna makanja. Nah, begitu. Jadi dia terima semua itu. Yo, pemakkokkoe, ayo, Allahu Akbar. Nah, itu, ini masalah juga. Ini penting. Makanya dalam agama itu sederhana, Pak. Jangan diberat, jangan memberat, istilahnya aja ni rejjingi agama. Permudah, enjoy aja. Pada mi tu telangnge tama suruga masa maka sagena, Pak. Aja tama seleng. Idi tomi aja tu tuli melo tama ranaka. Cede-cede massikkiri, subhanallah, subhanallah, nasa. Ahli neraka. Wih, subhanallah, ibaca na tama ranaka, ya matu ibaca na tama suruga, pekko yaseng. Kan kadang-kadang begini, tahlilan masuk neraka. Wih, masa la ilaha illallah, ko engka tau kapere, Pak, nabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, mancaji selleng. Masa ya matu ibaca na tau kapere? Tidak masuk akal. Itu agama itu sederhana, maka ya makana, Pak, sederhana saja. Sampai-sampai kan sahabat Nabi juga begitu, Pak. Engka tu, Pak, doang magampang ladde, "Allahumma ajirni minan nar." Tadi subuh saya sampaikan. Ya banna ro tabaca katellu. Makkedai naraka, iya ko nabaca umma'mu Muhammad iya katellu lau tutu pintuku na de natama. Iya. Ka poleni naraka Nabitta jokka-jokka wettunna pammeraja. Mita maneng isana naraka sibawa paccalanna. Sisenna melo massu gilingi tanae naraka. Naseng, "We naraka, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe?" Makkedai naraka, "Engka Muhammad, iya ko nabaca ummakmu katellu atau kapitu, lau tutui pintuku na de natama." Makkedai naraka, "Allahumma ajirni minan nar." Iyanatu ampai nabacai maeng ko pura mabbere selleng, nabaca katellu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Apa napaccioi makmunna, pada tarinna. Iya ko ni cadidinnami. Iya ko engkai makkedami, "Allahumma ajirni minan nar," tania imang iya tu. Tau laiyolomi. Iya. Kenapa ada tujuh kali? Tujuh kali itu kan juga memang hadis, tiga atau tujuh. Naraka tutui pintuna, nakega melo tola tama ko tatutui di pintuna naraka. Itu. Ini kuncinya, makanya cidi matu, Pak, sempajang moki. Ya ko depa tassidakkai sempajangnge na jolo. Pak, itu passidakkai sunnah mo. Pappasempo dallemi, nalomo yami pattola abalami. Cuma memang itu sedekah menolak bala. Aja nakennapi musibah nappaki memang sidekka. Makanya mengatakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, menolak. Maka magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala. Apa lalui celengangnge de taliseri. Kan begitu. Itu pasti sedekah luar biasa, Pak Bu. Makanya pokoknya yang penting sholat. Ini doa paling tidak. Engka lalo, Pak, doangeng. Puang Allah Ta'ala jamingi, makkeda, "Iya ko mubaca mui cica kossoi, iya pa jamiko isa suruga ko." Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu sayyidul istighfar. Pangulunna istighfar. Iya ko tabaca cicca ko essoi tamate, iya to essoi makkedai Nabitta, Puang Allah Ta'ala jami ko tama suruga. Iya ko wenni mubaca cica mumate tu wenni, ijami ko ku Puang Allah Ta'ala tama suruga. Aga pi, Pak, namagampang ladde. Nakinri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de tamate esso mate wenniki. Iya. Makkeda malampe ero, Ustaz. Iya bannaro Allahumma ajirni minan nar. Iya ko de mo patapla iyaro makkunru tongengngi. Itu. Tapi hati-hati ki, salah teppukai. Allahumma ajirni. E Puang, tapabelaika pole neraka. Makkeda kammaki, Allahumma dahilni minan nar, e Puang, tapattamaka ranaka, makanja siseng. Cedde tu bawang. Itu mudahnya agama. Makanya itu sebenarnya, Pak, saya begitu. Yang penting massempajangi. Iya tona prinsipna gurutta, yang penting massempajang ko jolo. Penting massempajang ko. Makanya keluarga kita suruh sholat. Teman-teman kita suruh kada sempajang moko, makkeda depa je na makanja paringerrakku. Ah, nalemoko tu paringerra matu Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge maringerra dua rupa mo. Engka tau massempajang, naitai alena menre, engka to tau massempajang, nayakini niita ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyaro Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alongnge. Berarti tau makketu nayakini alena irita ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba memang, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yakibanno makkeda alena mitaka. Iyanatu ipake, yako katabereki naitaka Puang Allah Ta'ala tetto, naitaka roko, naitaka suju, itu yang paling mudah. Engka to tu menre, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sampajangnge merajanna tau mateppe'e. Menre isi olo Puang Allah Ta'ala nappa nasikerru katabere'na. Iyanatu maderri maka ta katabere, Allahu Akbar. Itu karena menre, maka topi tu kedo massempajang tuli kedo-kedo makkoe. Pamagai tuli natahang iyaro, maderri akkatellu katabere akkeppa de namelo lettu. Magai karena iyana de nasisambu de namelo. Itu yang paling susah. Nah, begitu. Magampang, Pak. Jadi, iyaro idi, keke tapake. Keke kita pake, makkeda manyameng sedding ko ero, nakkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, iyanaro tapake. Makkeda meloka menre mangolo ku Puang Allah Ta'ala, iyanaro tapake. Idi mani keke magampang. Lalemmi nakkibuareng atau panrita, riaseng tarekat. Makanya ada tarekat yang pake makkeda enrekko, engka to makkeda iya ki bawang no makkeda engkai. Selesai to. Kega manyameng tasedding, Pak. Menre yase. Allahu Akbar. Engka to, Allah. Nampak? Sebab kada kai Puangnge pole. Artinya dia melihat saya. Naitaka, pada ko engka CCTV to kamera makkeda naitaka. Begitu. Nah, cuma engka biasa tau bantaka, "Wah, Pak Ustaz, berarti ko makkeda yakin ke Puang Allah Ta'ala, berarti, weh, ega patu Puang." Paena 100 pabbere jama, 100 to tu Puang. Ka de nakkuaro. Udah bami tae pakuye, ko meko missengi lo bano mala katong, bakoro. Mupennoi wae, nappa mutillo ko tangana lapangangnge. Pagennai 10. Nappa ko tangassoi. Nappa mucukuki koro katong pammulangi bakoro, engkaga matesso koro yawa. Makkeda engka lette ko gale ro ko bakoro siwali engka toga. Makkeda engka to. Sappai gare koro 10 engka maneng ga matesso, makkeda engka. Siaga matesso, naseng ciddi, makkeda mapi nengka ganna 10. Sederhana. Ya begitu, artinya ketika nurullah itu masuk, selesai. Iya tona tu ipake massikkiri, Pak. Iya tona tu ipake massempajang. Engka to tu napake gurutta, makkeda aja mutama masigi ko tania nabitta duppaiko. Aja mutuda ko tania nabitta patudakko. Iya ko massempajang ko aja muroko ko tania nabitta paroko ko, aja mutoko ko tania nabitta paroko ko. Mega ni tas taresso ko tu. Nasaba ko carana tau mate melo parokoki. Iko carani ngara nabitta. Sebenarnya sederhana, Pak. Iya ko katabbereki makkeda makko batena nabitta katabbere, makko batena nabitta roko e, iya nabaca nabitta ko suju e, makko batena nabitta ko tudang. Itulah maksudnya aja mutuda ko tania nabitta patudang. Sehingga dalam sholat itu kita hilang, yang ada hanya Rasulullah. Begitu. Kayak itu tuh. Magampang moja itu, Pak. Tau panrita itu atau tau matoa itu, itu tuli pakkalu-kalui. Itu. Engka to tu naseng sempajang teppettu jenne telluka. Biasa ki makalinga. Lalu ni podangi, aja mo tattareka. Saya kasih yang paling mudah. Itu bahasa sebenarnya ada di kitabnya Imamul Ghazali, di kitab Ihya Ulumuddin. Cuma kalimat ini dirubah dalam bahasa Bugis, kemudian dipersulit. Sebenarnya haddese, makkedai Nabitta, "Umatku adalah orang yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Jadi antara kebaikan itu dihitung kebaikan. Inilah yang dipahami oleh Imam Ghazali, makkeda sebenarnya mesti selesainya sholat itu harus menyambung niat dengan sholat berikutnya. Jadi, yako sujud paccappurekko atau sebelum mabbere selleng ko sempajang parellue, attokangngi ati muniakangngi untuk massempajang berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Tapahanni? Ulangi pai makko de mopa tapahangngi. Jadi, okkogi sujud paccappurengnge, iyampai maderri mettetta. Itai illaui untuk memminasaki jamai sempajangnge berikutna. Padona sempajang loro. Attokangngi ati makkeda meloka massempajang assara bere jama ko masigie. Iyako takko selesaiki batu massempajang, tallaleng natakko nakennaki musibah, kita mati dalam keadaan sholat. Nasaba kita berjalan menuju untuk sholat. Nah, makkiro, iyanatu nangkata istilah makkeda, iyatu sempajangnge okkomi pallawangenna. Megani tau makkeda, "Wah, pallawangenna." Ini kan jadi masalah karena ndak paham. Sederhana ladde tu, Pak, kalimatnya, dan itu hadis. Imamul Ghazali juga menulis, ulama Bugis membahasakan sederhana, tapi marejjingi paham nasaba de napapahangiki. Asau manu pai gere, nappa wedding mutarima itu. Ah, ini jadi masalah. Itu. Iyanatu yaseng, Pak, sempajang teppettu. Nasaba magai? Kunci dalam agama, narekko engka tau mannia melo pigau deceng, itu sudah dicatat kebaikan. Kalau dia berjalan menuju ke situ, itulah orang hijrah menuju kepada sholat. Jadi, yako mate koro pallawangenna, berarti mate ri allalengeng sempajang nonri mate. Jaji, de namate pallawangeng, mate sempajangi. Iyanatu nakkeda, okkui onro tinrona monro mate, dia mati syahid. Okkui galungnge mate, dia mati syahid. Okkui jama-jamanna mate, dia mati syahid. Karena dia sudah niatkan, kemudian pahalanya tidak berhenti. Namo mate tuli jala to pahalana, magai? Purai manniat melo massempajang, tapi Allah takdirkan cabut nyawanya, pahalanya sampai hatta yaumil qiyamah. Begitu. Iyanatu nakkeda, namo mateka jokka to pahala sempajakku. Itu napake. Memang hadis, Pak. Cuma marejjimmi na ipakkalu. Makanya saya tuh, Pak, sebenarnya selalu minta petunjuk, mudahkan, mudahkan supaya bisa masyarakat paham betul. Apa iya ko tareka na melo tu tuli bahasa marejjingnge, mapeddi uluki. Makkeda lettu memang ko nappa jokka, aja mujokka ko de mulisu, ah. Mungkin sedikit berisik, Paman. Istilah-istilah begitu toh. Kita lagi duduk-duduk. Lettu memang ko aja nappa jokka. Patarala memang ibalu-balu munappa ko mabbalu. Aja molli ko de natarala. Maderi kan mapeddi ulu maneng. Aga ni yaseng. Nanappai melo yelli na makkeda aja molli ko de natarala. Sebenarnya dari sini. Pada lettu memang ko nappa jokka, bismillahi tawakkaltu alallahi, la. Engka tu hurufu la e kan makkoe. Kan la begini. Baru ada alif maju begini. Tama ko koro lapalengnge muitai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa. Itai alemu lettu. Pajokkai ruh idafimu lettu koro. Itai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa, nappa mupatteru. Haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Makkeda ko mappasawako, gettengngi nappase'mu tama. Iyako ko dara'e lalo, passui nappase'mu. Iyako engka leppa tappangala nappa engka mopai monrinna, aja mujokka, abalai tu. Iyanatu naseng lettu memang ko nappa jokka. Iyo pui diasengnge lettu memang nappa jokka, le SMS engka moka ko bolamu, meka lao bolamu. OTW, ah, selesai. Itu. Kan itu. Lapas itu, Pak, luar biasa. Jadi, iya tu ko gamai makomi tu, di Bugis itu, Pak, ilmunya luar biasa. Tomatoatta itu, tomatoa di tarekat Bugis itu luar biasa. Saya pernah mempelajari beberapa itu poin-poin itu, weh, berat itu. Tapi memang karena supaya de nakkeda, ah, aja napahangi sederhana tauwe. Jenne telluka, kega yaseng jenne telluka? Itu hakikinna. Mallahirengngi bissai limae nasaba wae, hakikinna jagaiwi limammu aja napoji male anu masalah. Mallahirengngi makkalimommoki, aja naleppakengngi lilla anu masalah. Mallahirengngi majjulu mataki, jagaiwi pakkitammu aja nite anu caccai Puang Allah Ta'ala. Limae makkoto. Iyanatu ampai makkeda pattarekae, iyako purai mupake jenne'mu mabbelle, aja mupake massempajang. Macarepani iyatu. Kan begitu. Sederhana ladde, Pak. Apa iyatu kan paccing, Pak. An-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Iyako an-nadhafah, iyanatu paccing carepa, nitae mata. Iyako at-tuhuru, paccing hakiki. Iyako at-tazkiyah paccing ati. Iyako az-zakah paccing waramparang. Jadi iyako mapaccing iya pa, insyaallah. Assempajanni. Makkeda gurutta, assempajanno. Nih, kega sepaccing. Pakeangnge, engka hadesana, makkeda Nabi, ko engka tau melli pakeang. Na iyaro pakeangnge nallia 10 dirham nalliangngi. 9 dirham dihallala, 1 dirham diharam. Iyako napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda de nessa, makkeda de nitarima. Ini hadis Bukhari. Iyanatu ampai wajujue melo ipake massempajang, tapi pitte-pitte aja na sembarang. Iyako pabbere cale ai, pabbirini jolo. Dipaccale ai, apa, asalakan jolo aja, Pak. Apa ke jolo massempajang bela. Itu, ya. Istilahnya ya mina bagi ko melo imancaji cale. Iya. Tapi iyako menre ni nappa mabbage de namariga karena itu hadiah. Tapi iyako yolona depa nirulle pallaiseng. Kada pabbere gaje, passogo. Nah. Tapi de to tu nanya namadosa te ko isogo, massogo, Pak. Saya tidak dapat hadisnya itu bahwa orang yang disogok dan menyogok itu berdosa, tidak ada. Tidak ada. Makkedani hadis, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pada-pada mi tama ranaka. Itu sebenarnya. Apa iyako madosa wedding mopa toba? Kan begitu. Kalau berdosa itu kan masih bisa taubat. Jadi memang kenapa? Allah benci memang itu. Masa makkeda waleko pappedalle nappa gara-gara iya kemudian kau meninggalkan hati nuranimu. Itu kan pada ku idi, idi panre danae, kanureta tala, idi panre, idi patami rumah sakit ko malasai, takibuarengi bola, idi topa pabbaini, esso-esso topa tale balanca, idi topa jagaiwi na dena malasa maga. Sisenna engka bali bolana malengi dili massebbu lari lokko iro, pasti macaiki la wenjo na na na. Itu begitu. Sama dengan Allah, dia kasih nikmat kita, dia kasih segalanya. Sekalinya engka tasogoki meninggalkan itu, itu yang jadi masalah. Makanya Allah murka itu. De nakkeda madosa ko makkedani tama ko ranaka. Kan begitu. Sederhana, Pak, itu kehidupan. Makanya, tapi engka tau tu palabai. Tapi ndak usah saya bahas itu. Makanya tasawuf begitu, Pak. Makanya ulama itu terbagi. Ada ulama fikih, ada ulama tafsir, ada ulama hadis, ada ulama usul, ada ulama tasawuf, ada ulama hikmah. Itu beda. Iyako pattafsir itu mengkaji teks-teks. Iyako pattasawufu itu akhlak, adab. Woi, marejji, Pak. Iyatu pattasawufu e, aja muanre narekko de muwajai. Leppako ko warungnge, waja jo nappa muanre. Apa iyako manre ko nappa muwaja, de to tu ga bedana muala bua pona tauwe purapi muanre nappa loko millau. Iya, idi massopi kasiaga, Mas. Itu beratnya tasawuf. Makanya saya bilang, saya tuh harus bertahan di level tertentu. Masussai tokki ya. Ya begitu. Iya. Berat itu, Pak Bu. Makanya kadang-kadang ulama sufi itu paling berat, malas keluar. Karena itu, saya punya mursyid itu di Aceh, di Bireuen, itu sandala'na, ya ko nadapi pala'na masigi, nalegga. Nappa majjalekka tama ko pakaranganna, masih pakarangan masjid, kemudian dia pakai sandal lagi. Jadi nadapi seddena babangnge, nappa nalegga. Jadi matu ko memang suma kotoro, yang dapi pala'na masigi, pagarnya masjid, dia simpan lagi sandalnya, ada sandalnya di luar. Besok tanai, Pak Kiai. Majina kata tole sandala, tanah pada-pada mau sandala tu. Aga naseng, mitau ka anak pattekkai sandala, ubawa lao bolaku, tama ko pakaranganna masigi. Ka magai, nasaiya tanana masigi, tanah timbunan nassumbangeng tauwe. Mitauka ko maddekke ko palakna sandalakku, lao bawe, lao bolaku, de ulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Itu kehati-hatian beliau. Iya ko idi pangatakna masigi bawa lao bola. Itu. Iya. Itu ulama karena hati-hati, Pak. Hati-hati sekali itu. Jadi dena metona sembarang. Ko engka gaga nanre, na terasa gurutta makkeda, "Halala e. Anre ni, Mbok." Ya de wanre, Pak, de pa nabbarakka. Wih. Ternyata ko mappalenna wae pellai tauwe, iya ko makkedai tinungi nappai mabbarakka. Bismillah, barakka ni, iya ko napalenna bami halala mi itu. Tapi iya ko nasarakkangi nappai mabbarakka. Jadi itu ninung ko de nisarakkan. Itu kalau ulama tasawuf, yo pui di bahasa nata, iya naro metaccori. Iya ko mappali wae pellai, ko botting na de persilakan madakkai. Kadang-kadang itu bahasa bilang, ini juga tasawuf bikin susah ini. Iya, adab-adab seperti itu berat. Merejing. Jadi memang, iya pura pake mabbelle jenne, maju pake massempajang, begitu. Melo i matinro, ko engkai gurunna koro ikuburkan, dia tidak mau, dena melo palempulo ke rajena. Itu adab. Saya punya ulama kemarin itu ketika ketemu, iyaro bolae, dia pernah gurunya tidur di situ. Dena melo matinro koro. Dena melo matinro. Tama manenni di matinro koro. Lebih lagi masuk alena lo koro, dan kada, saya tidak bisa masuk karena di situ guruku pernah tidur. Itu adabnya itu luar biasa. Itu, iyo pui di engkania gurutta, "Halo, lalo ka jolo." Ini jadi masalah, makanya berkah ilmu itu hilang. Kurang 10 menit sijangi jolo-jolo. Saya kembali. Makanya, tapi sholat ini juga bermacam-macam, Pak. Maddupa-dupa tu. Engka sempajang untuk pattamba teppe. Ko malemma-lemmai teppe'e, lakukan sholat sunat mutlak untuk supaya iman itu agak kuat. Itu mutlak e, de to gaga batasanna makkeda sianrakang. Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Itu namanya sholat sunat mutlak. Sholat sunat mendekatkan diri kepada Allah. I Gurutta Syekh Nur itu mappammulai tette 11 noto massempajang, iya pa napaja ko subuh. Itu setiap malam. Tapi itulah ulama yang saya dapat, dia tidak pernah membunuh nyamuk. Iya ko natoi nyamuk itu nawarrung. Kono. Yo pui di hais, namo iyaro tennero matto ale unu to. Pokokna, iya. Jadi memang tinggi kasih sayang. Beda memang. Makanya itu yang beliau ajarkan itu. Nak, iya ko takko mancaji makko, aja lalo mulai pintunna makmum. Supaya engkau diberi kedudukan khusus. Iya timangnge de nawedding sitongenna nolai pintu ya, Pak. Dia harus lewat samping itu masuk ke pintunya. Kayak ini lewat sini, masuk sholat sunat di sana. Aja nako masigi, maka dia timangnge nak dia itu gak sempajang sunat nako masigi kecuali nak beri jamakeng. Ko manami tu bolana massempajang sunat ko imang. Kega bolana imangnge tania bola nonro ya, tapi ini. Itu rumahnya Rasulullah. Jadi pura pikkama te mutama, pura doa bersama, kembali sholat sunat. Iya ko mulle mui nak pannennungangi 3 taung, de mumate ko de musiruntu Nabitta. Itu pesan beliau. Nappa ni ko engka imang na de to nolai pintu loppo itu de natassakka bacana. De nulle makmunna monri aseki. Apa iya tu imangnge pada matipa pembatase. Iya ko sisebbui wa ballongnge, naserami ratuna pembatase, na tu itu sisebbui wa pedde iya tu yolo. Seppai, makko matiti imangnge, natappa ngala bacana, engka tu kala i monri. Masya Allah. Itu sebenarnya. Kanya makkeda gurutta, iya ko de to molai pintunna nak makmungnge, insyaallah de natassakka bacana. Itu imang. Kemudian yang kedua, iko imangnge na, koko onrongmu millau doang. Aja to mabbicara konromu mancaji imang. Itu mihrab. Mihrab itu bukan sembarang. Ini di belakang ini, ini bukan sembarang, Pak. Satu-satunya tempat di masjid itu bukan masjid, tapi mihrab namanya. Itulah tempat tembus ke aras. Makanya itu ampai namo nasarahkan imangnge lao monri millau doang aja. Biarkan dia berdoa karena tempatnya yang tembus ke aras. Maderri tia, Pak, kalau ka massempajang tappa kedemang, tapi barakka, aga barakka, iko na. Nonrommu tembus idi, de na kui monre, makanya imam saja berdoa. Kemudian doa 40 hari berturut-turut itu, Pak, sebenarnya mudah untuk diijabah. Sehingga ada kaidah itu. Ijabah doa arba'ina yauman mania. Iya ko meko itarima paddoangemmu 40 essona aja murubai. Nabi Musa saja berdoa 30 hari disuruh tambah 10 hari. Itu. Makanya 40, sama dengan 40 orang. Makanya Imam Tasyafi itu mengatakan sholat Jumat nanti sah kalau jamaah mukimnya 40. Sholat jenazah Nabi minta 40 jamaah. Karena 40 orang umatna Nabi itu engka wali ciddi. Yang dia tidak tahu bahwa dirinya adalah waliullah. Makanya sholat jenazah cukupkan 40. Sholat Jumat nanti 40 jamaah baru bisa. Di depan rumah. Itu Syafi'i. Itu hitungan-hitungan itu, Pak. Itu. Di makitu. Makanya imangnge idi mello doang. Dan jangan ganti-ganti imam lah. Idi imangnge, kalau mello doang 40 hari jamaahnya ikut, insya Allah. Ya begitu. Mega tu to maprotes nasa, ah, manya nengka doa bersama. Na pada lai lauwe, ciddi paggalung, ciddi pabbalu ese. Paggalungnge millau bosi, pabbalu ese millau serra, napa de terale sana ko bosi. Kan begitu. Nah, engka yasa doa umum, engka doa khusus. Nanti sholat sunnah baru minta doa khusus. Kalau sholat fardu, minta doa umum. Keselamatan, kesehatan. Itu minta itu, nasaba nillau maneng taiya tu. Itu yang dipakai imam. Nanti kalau sendiri, ya, itu. Jadi, kuncinya gurutta, aja lalo nabbicara lino imangnge okko onronna mancaji imang. Yako engka tau mewai ada, suruh bergeser baru bicara. Yako de to nonroi mabbicara lino onronna tellu tau, tembus ko engka nillau. Gitu. Kemudian yang ketiga, idi imangnge aja tasalai masigi dua wettu. Subuh sibawa isya. Narekko de tabbaca Fatihah kasera. Kiringangi nabitta, kiringangi sininna nabi sibawa suroe, kiringangi sininna malaika'e, nappa mukiringang sininna selleng aroane, selleng makkunraie, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, nappa takiringang sininna wali engka ku langi sibawa ku tana sibawa ku wae. Khususkan empat wali, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringang Fatihah guru koratta, siapa yang mengajarkan Al-Quran. Kirimkan itu. Kemudian kirimkan Fatihah kepada orang tua kita, kemudian kirimkan Fatihah kepada seluruh jin muslim dan ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringang Fatihah ise'na kampongnge, nappaki millau doang. Tapassalamakanga Puang, aja tala ise'na kampokku ko de tapasabbika. Nappaki madde. Iya ko engka anak kampong na melo mate nissengngi tu. Pa engka mallaporo ko wenni makkeda mappermisi ka iya. Itulah yang dipakai imam dulu nissengngi makkeda melo i mate yani. Tapi 100 ima dalle ko engka ciddi. Berat itu. Berat itu, Pak. Tapi ko engka mulle jalankan itu luar biasa. Itulah tasawuf dalam imam. Meka taniga imanna imangnge aja naturusu iya. Biasa wagurui, Pak, 20 pa pakkutana lokko imangnge, iya ku iyaro melo ibahas, de gaga melo maju ku yolo. Nah, onro to, iya tu ya ampai do memang mancaji imang. Cuma kemarin, tadi malam, kemarin malam itu saya dipaksa mancaji imang. Nasaba dua mi, tellu masibah. Depa natama ero te. Ciddi bang langsung kama. Nappa ero ciddi dakko cocok ni kamu mancaji imang, ternyata tau bebe. Ana dodo dakko mate. Maka mate tau bebe. Pas saya didorong mancaji imang, maka manrasa ka. Ini sebenarnya, iya. Jadi memang itu, makanya berat itu menjadi imam, paling berat. Paling berat itu. Masya Allah. Jadi tapi ya di imangnge memang silakan jalankan itu. Karena engka tu barakka'na imangnge. Tapi ya tu kokki masigi, Pak, yang paling banyak jaminannya itu muazzin. Makanya alena kakanda tadi itu dia azan, itu muazzin dijamin itu. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bal lima wettu namate ya tu wenni isa surugai. Man azana khamsa sana, summa mata fada wajaba alaikumul jannah, kata Nabi. Nigi-nigi tau bal 5 taung, degaga tolai, 5 taung bang, wajib ittama suruga nasa Nabitta. Coba. Itu muazzin. Makanya kene engka jama-jamang okko masigi melo ipile, lebih ri mancaji pabbang ini mancaji imangnge. Iya, saya pernah tanya gurutta Pak Prof Kuresia, "Pak Prof, magi imangnge na, magi je muassingnge na mega jaminan na paimangnge maka dodong?" Sikoppa tau mancaji imang te nappa engka bolana ko suruga, magi ji pe imang, pabbangnge na magampang ladde. Aga na guru, nasa gurutta Pak Prof Quraish Shihab. Iya se memang itu na pabbangnge, na iya imangnge. Apa de tu gaga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pi batta nengka. Itu dia. Itu naseng imangnge maderri mai pi kama te nengka tama. Coba itu. Iya, yang kedua suku-suku tu sempajang sunna na pabbangnge. Yang ketiga, alena mangolli, iya tu imangnge napimpinmi tau engkae. Coba. Jadi, iya se memang itu nak itu. Coba. Jadi saya suka, oh, makkotoga jero. Jadi kini ke jama-jama wa dipitte ko masigi pala birabi mancaji pabbangnge na mancaji imangnge. Itu salah-salah de to nacairiki tau e makkeda, iyalah salah jolo. Itu. Kalau begitu. Dan inilah pekerjaan sebenarnya ada jaminannya, Pak. Itu muazin itu paling panjang lehernya kelak di hari kemudian. Dan ada rumahnya itu paling tinggi di surga. Nah, makanya ibu-ibu sekalian, bapak-bapak, itu yang kita pakai. Sederhana sekali. Makanya carilah jalan masuk surga yang mudah. Pada ke mana mau tu laleng, Pak, berbakti kepada kedua orang tua itu ada jalur masuk surga. Pas sidekka tepannennungeng jalur masuk surga. Cuma ko kami tahu tuli massumbang na de nassempajang, tetap engka bolana ko suruga, Pak. Karena Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino, tettai bangungang istana ko lalenna suruga. Jadi nengka tau magala massumbang ko masigi, namo de nassempajang, tetap engka bolana ko suruga. Demi natama. Makkomiro. Makkedami Nabitta, "Iya bangungangi bola, de nakkeda patamai." Itu kan begitu. Iya tu ampe nasuroki massempajang massidakka supaya tamaki nangka bola. Nah, tapi meki ga tama suruga masagena laleng to la tama. De tanteri, maka Nabitta mego tama suruga. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Bisa kilo pasa de na pasa, namo meloki lari jaji to. Kenro-kenro i pintunna pasa meto la tama de tatappa ngala. Tidak antri masuk surga kata Nabi. Maka de sahabat, iya nati sappa, maka Nabitta tellumo. Nomoro siddi, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tau. Itu sholat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke, abessako. Nasaba iya ko mabessa i tau mumabessa to, mappasiwala decengmu. Tapi iya ko masekke i tau mumabessa, makkibbuako deceng tu. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga de tanteri. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saudara seimanku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi ceramah yang penuh hikmah. Semoga ada makna yang dapat kita petik di dalamnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.